Grandma mentioning names of communities and their appellations. Eh. Fulo. Ka fulo. Ka yi bɔrigu. Yi bɔrigi niŋla baŋ bɛ Ka yili. kaashiɛɣu. Kaashiɛɣu niŋla saɣimani yili. Di nyɔɣu. Ee, di nyɔɣu di niŋ naɣ barigu gali nyɛ ku gali bɔrili. Ka kpaɣatili. Kpaɣati niŋ ayɔri bahigu yili. Ka nakuŋa. Nakuŋ niŋla wunyuɣili Ka yili. buligu. Bulo niŋla bɔkechɛri ku duɣu mana yili. Ka naŋuni. Naŋuni niŋla yɛnsuo yili. Ka kpuɣi. Kpuɣi niŋ bandi yili. Puwa. Ka gbaɣu. Gbaɣu niŋla safaaba dindɔŋ na lambi wari kpaa yili. Ka waantuɣu. Gbaɣu maa niŋ waatu bɔri ʒi yili maa. Ka pisi niŋ danuo yili. Ka zantili. Zantili niŋla tobu yili. Ka yi shɛli a yili. Yi shɛli a niŋla sayɔra yili. Ka tiŋguli niŋ yɛnsuo yili. Wa. Ka yi shɛli di yɛli niŋla kambaŋ kambaŋ yili. Kambaŋ yili ka di yɛli niŋ. Ka liba niŋ ŋmani balli yili. Ka salaa niŋ nyamaŋ yili. Sunsuuni ku shɛsi ma mɔpili ŋɔ ku leei saa yili. Naa deei suhu ŋa bi gbubi wɔbili ya.